Ezzonoré ezzone suk mare de íbaré ki hoó, endilla de asé. Icárar sáñte hotá hoó de íbaré ki hoó, endilla zemmaroré ki hoó, endilla de asé. Wosiyot gorí za de íbaré ki hoó, endilla de asé. Jasusiré ki hoó, endilla de asé. Bekar hotá hoó de, gura fuaine dhíkkan hotá hoó de ítararé ki hoó, endilla jútha kosom ká de, misá kosom goré de ítararé ki hoó, endilla de asé. Kessú de asé aziya most important vocabulary, bicí bicí óile bicí zoruriya kessú de asé vocabulary ókkol saiyum, word ókkol saiyum. Aiyó cúru gorí. Video cúru goríbar age ekkán hotá hoitó sair ki buli hoilé, ze honó uggwá báittú zodi endilla de asé spoken English course, endilla English grammar course, endilla Burmese, Myanmar, Tedda, endilla de asé English ebe cúruttu lóti, endilla de asé Arabic, Urdu, ze honó fonna zodi ze honó subject cúruttu lóti foittó mone hoó de óile endilla sira gorí de asé fonnaré cúruttu lóti fori faribá. Toi ibá óilde añár WhatsApp number, toi nombor ibá de asé WhatsApp or mazé add goijjó de óile toi añár loi dola ói faribá. Incállah WhatsApp ot de asé cúndor gorí sira gorí fonnaré fori faribá, no? Buzí faijjó buli acá gorí. Aiyó video uwá tóile cúru gorí añára. Number 1 mazé añára saiyum de pickpocket, pickpocket, pickpocket mani óilde zemmaroré hoó de, zará zemmariyóre thiañ foicá loi zagói, endilla zemmare de hodún dhahain naiya, ítararé ki hoó? Pickpocket, pickpocket hoó de zemmaroré, no? Buzí faijjó buli acá gorí. 2 lombor mazé saiyum de number 2, forswear, forswear, forswear mani óilde jútha kosom hoiya, mani misá són háduwa ziyót hiyót ítararé hoó de forswear, forswear. Buzí faijjó buli acá gorí. Toi number 3 mazé saiyum de añára bequeath, bequeath, bequeath mani óilde wosiyot gorón. Toi ibá óilde verb, bequeath ibá mani óilde wosiyot gorá duwa, honó ekkán jinícor endilla moribár agottún honó ezzone wosiyot gorá de, e wosiyot gorá de íbaré hoó de bequeath. Toi yar fore de asé añára nombor 4 mazé saiyum, 4 nombor mazé insidious, insidious, insidious mani óilde dúkabas. Zará tará dúka de duwa, maincóre dúka de de hodún manúic nái, ítararé hoó de dúkabas. Ítararé English or mazé ki hoó? Insidious, insidious mani óilde dúkabas. Toi yar fore de asé añára number 5, 5 lombor mazé saiyum de wink, wink, wink mani óilde suk maron. Añára ezzone ezzone cukkuri mari de, suk mari de íbaré hoó de ki English or mazé? Wink, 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 wink mani óilde suk maron. Ibá de asé uggwá verb, no? Buzí faijjó buli acá gorí. Nombor 6, 6 lombor mazé allude, allude, allude mani óilde icárar sáñte hotá hoó de íba. Allar iyóre endilla honó ekkánor sáñte icárar sáñte hotá hoó de íbaré ki? Allude, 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 icárar sáñte hotá hon. Buzí faijjó buli acá gorí. Number 7, 7 lombor mazé saiyum de prattle, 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 prattle. Prattle mani óilde bekar hotá hoó de, gura fuainor dhíkkan honó hazot no góle de endilla hotá hoó de, endilla hotá hoónoré hoó de prattle, prattle. Yar fore de asé añára number 8, 8 lombor mazé saiyum spy, spy, spy mani óilde jasusi gorón. Toi ezzonor hotá ezzonoré zaiyóre lagai de de, jasusi goré de. Toi íbaré hoó de spy, spy. Toi aziyar vocabulary gún buzí faijjó buli acá gorí. Toi video uwá de asé hottí ezzone share goríba. Assalamu alaikum.